Diolch ni byddio. Diolch yn y ti o Dduw am y fraint ti unwaith eto gael dod ger dy fron i ni yn cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti agosau ato ni hi. Ddod lawr i'n plith i helpu ni i addoli y bydd yn haddoliad yn dwi'n clod i ti ac yn dy blesio di. Tyrd ar llwys dy ysbryd arno. Mi ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant yn hardwydd Iesu Grist. Amen. Mae croeso i'n noson o Garolau. Mae'n braf cael bod yn yr adeilad eleni ar ôl gorfod cynnal oedfa ar-lein yn unig llynedd ac yn falch bod ni wedi gallu bod yma yn y cnawd eleni. Mae'n gwneud lot o wahaniaeth yn diwy i fod gyda'n gilydd i ganu ac i addoli. Wel, gewn ni patrwm fydd, fyddwn ni'n cael ambell i garol i'w chanu ar ein heistedd ac ambell un i sefyll. Fydd yna ddarlleniad tua hanner ffordd ac yna chydig mwy o garolau ac yna neges byr ar y diwedd. Croeso i chi aros hefyd am luniaeth ysgafn, gymaint ni'n gallu wneud yn wahanol i'r arfer. Fel arfer, ni'n mynd drws nesaf i'r neuadd, ond fyddwn ni'n aros yn yr adeilad i gael paned os ych chi yn dymuno a rhywbeth bach i fita. Wrth gwrs, mae rhaid i ni gofio trial cadw at bob rheol sydd i'w gael ar y funud. Wel, gen i ddechrau ein noson o Garolau trwy ganu carol rhif 22, o deiwch ffyddloniaid oll dan orfoleddi, o deiwch i Fethlehem dref. 22, gewn ni sefyll i ganu hon.
Gwn i ganu Carol rhif 26 nesaf. Rhaid eistedd i ganu hon, dwi'n credu. Ni'n siŵr bod rhai wedi canu hi yn sefyll, ond mae falle'n fwy addas tra'n eistedd. Sia'r gwynt wrth fyned heibio'r drws. Ond yna yr ail bennill, cwsg am dro, cyn dawr bu geiliaid hyn, a dod i seinio clod, wele mae'r doethion sy'n. Ac yn ar darn yma, o'n i'n eistedd ac yn edrych ar y garol hon cyn i ni ddechrau nawr. Ac yn gweld yr rhan yma fe betai yn cynyddu mewn difrifoldeb ond diwe. Cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin, mae hwnna'n ddifrifol, mae hwnna'n frywychus ond diwe. Edrych ar y baban, yn fach, yn ddiniwed, ac yna yn gallu dweud wrth y baban cwsg, achos mae yna ddwrnod yn dod fe fydd na elynion. Ac fydden nhw allan am dywaid. Cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin. Cwsg fe gei ddigon o fod ar ddihun. Oedd ei fywyd yn fywyd o frwydr yn doedd, gwrthwynebiad, ac yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen e. Oedd e'n gwybod beth fydde'n digwydd iddo fe. Ond yna, mae fel petai yn cyrraedd rhyw bwynt. Cwsg cyn daw'r groes i thran. Ac ni'n gwybod ydyn ni ddim yn gallu deall yn llawn yr hyn a ddigwyddodd ar y groes. Ni'n gallu dweud beth ddigwyddodd ar y groes, fe ddioddefodd Iesu Grist ar y groes y boen corfforol, ond rhan bach yn unig yw hynny. Mae yna lawer o bobl wedi cael eu croeshoelio. A mewn ffordd creulon iawn o farw. Ond llawer wedi dioddau hynny, felly nid dyna beth sydd yn arbennig am ddyfodiad Iesu Grist i'r byd. Roedd yn gwybod fod y groes yn dod ac mi fydde fe'n cael ei gosbi gan ei dad am bechodau ei blant. A'r gosb yn dragwyddol i bob un unigolyn am ei holl blantau. Felly mae'r meddwl am beth oedd y gosb dioddefodd Iesu Grist tu hwnt i unrhyw beth allwn ni ddychmygu. Felly dim syndod i ni'n dweud fan hyn, cwsg cyn daw'r groes i thran. Wrth edrych ar y baban ac yn dweud, mae angen i ti gysgu achos mae yna ddioddef erchill o dy flaen. Ac felly mae difrifoldeb yr holl beth yn dod yn real iawn fan hyn. Ac felly mor hyfryd yw cofio'r enedigaeth. Mae yna beryg o creu mewn i ryw ddarlun hyfryd, ac mae'n ddarlun hyfryd, ond heb sylweddoli yr hyn yr oedd yn arwain at y groes. Ac dyma beth mae'r garol yma yn cyfeirio. Cwsg Iesu Grist, cwsg y baban bach, achos mae Herod, mae'r Phariseiaid, yr ysgrifenyddion, mae'r byd oll allan am dywaid. A petai Iesu Grist yn cael ei eni heddi o am gysineb bydda yna. Mi fydda yna groeshoelio mwyaf erchill allwch chi ddychmygu. Y fath wrthodiad o fab Duw. Cwsg cyn daw'r groes i thran, cwsg fan nwylid bach, cwsg nes daw'r bore iach. Wel, gen i eistedd i ganu hon, Carol rhif 26, gai atgoffa chi sydd ddim wedi bod yma o'r blaen, fod recordiad, bod yna canu wedi bod o'r blaen, ac mae yna i ni'n ymuno gyda recordio. Rhag o'n chi'n meddwl, wel, ni'n canu'n arbennig o dda heno. Mae yna help i ni, ac mae'n help achos bod mae gyda ymlaen, ac felly mae'n rhoi rhywbeth o hwb i ni wrth i ni ganu. Felly gan ni trio cadw at cyflymder y recordiad. 26 gen i eistedd i'w chanu.
Carol rhif 32 nesaf. Dyna i chi Carol sydd yn llawn efengil. Mae yna o'r dechrau i'r diwedd. Hynny yw, beth yw Cristnogaeth? Beth yw bod yn Gristion? Tybed petai ni'n gofyn i chi heno beth yw bod yn Gristion? Beth yw Cristnogaeth? Mi fydda yna amryw o syniadau. Ond ar ddiwedd y dydd, dyma beth yw Cristnogaeth, yw ein bod ni yn berchen i'r arglwydd Iesu Grist, ein bod ni yn pwyso arno fe yn unig am iachawdwriaeth am fywyd tragweddol. Hynny yw, pan daw ein hanadl olaf ni, ein bod ni'n gwybod ein bod ni'n mynd i'r nefoedd. Ni'n gwybod yn sicr fod na enaid sydd yn byw hyd tragwyddoldeb. Mae'r ffaith, fi'n siŵr bod chi wedi meddwl hyn ambell waith pan ych chi'n mynd yn hun, dydych chi ddim yn teimlo yn hun tu fewn, nag eich. Does dim un ohonoch chi tybiwn ni sydd yn teimlo'n hynach ar wahan eich corff. Ond chi eich hunan ddim yn teimlo dim gwahanol i beth o'ch chi 20 mlynedd yn ôl, 30 mlynedd yn ôl. Ac os gewch chi fyw tan bod chi'n 80, 90, 100 neu fwy, byddwch chi dal yn dweud yr un peth. O ran y corff yn teimlo'n hun, ond yr enaid, yr hyn ydw i yn byw, hyd byth, dwi ddim yn marw. Dyna pam y pobl, hyd yn oed yn ystod pandemig fel ni wedi profi nawr. Hyd yn oed gyda'r fath erchylltra ni wedi weld nawr. Faint o'r byd sydd yn meddwl bydd yn digwydd i ni? Y bydd yna anadl olaf yn dod. Dwi ddim yn gwybod nag, dydw i ddim yn sicr ddim yn gwybod, a fyddai'n para hyd y dolyg, dwi ddim yn gwybod. Pwy all ddweud hynny? Os nad ydy'r 2 flynedd diwetha wedi dweud hynny wrthym, yna dwi ddim yn gwybod beth gall perswadio rhywun. Achos o fewn dyddiau gellir fod yn camu i dragwyddoldeb. Ac felly Cristnogaeth yw, ydw i'n barod am dragwyddoldeb? Ydw i'n barod am yr anadl olaf? Ydw i'n barod i gamu o fywyd i dragwyddoldeb? Wel, mae'r Cristnogaeth, mae Iesu Grist wedi dweud yn y Beibl, mae fe yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Mae wedi dweud, mae fe yw'r unig ffordd, mae fe yw'r unig gwirionedd ac fe yw'r unig fywyd. Yr unig ffordd i ddiw, yr unig ffordd i'r nefoedd. Mae wedi dweud hynny yn glir tra roedd ar y ddaear. Ac felly, Cristnogaeth yw ein bod yn dod at Grist. O grandewch ar y Garol. Dwi'n mynd i ddarllen ei gyd, achos mae'n werth ddarllen. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr rocar ioed, darfu Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod. Nath Moses a'r holl proffwydi cannoedd o flynyddoedd cyn i Iesu Grist ddod, dweud popeth amdano, ac fe gyflawnwyd y cyfan. Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol ryw. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle, swm ein dyled fawr a dalodd, ac fe groesodd filiau'r ne, trwy ei waed unicaid, bythol heddwch a rhyddhad. Mae popeth fyna, mae'n dweud wrthyn ni. Sut i ni'n dod yn Gristnogion? Wel, mae'n dweud fan hyn, trwy ei waed. Fe fuodd Iesu Grist tywallt ei waed, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Gymerodd e'r gosb yn fy lle. Trwy ei waed unicaid, bythol heddwch a rhyddhad. Dyma gyfaill heiddau gari, a'i glodfori'n fwy nag un, prynu'n bywyd, talu'n dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun. Frodyr dewch, llawen hewch, diolchwch iddo, byth na thewch. Mae popeth yna. Os oes unrhyw un eisiau dysgu mwy am Gristnogaeth, gwir Gristnogaeth, nid Cristnogaeth yw bod yn dda. Wrth gwrs mae'n cynnwys hynny, mae Cristion fod i geisio byw yn dda, ond dydych chi ddim yn ennill eich lle yn y nefoedd trwy bod yn dda. Nid Cristnogaeth yw mynd i gapel, nid Cristnogaeth yw darllen y Beibl, canu carolau, dim byd o'r fath. Cristnogaeth, gewch chi fe fan hyn, ac yn y carolau yma i gyd. Gadewch i ni ganu'r carol yma, gen i sefyll i ganu hon, rhif 32, wele cawsom y Meseia.
Gen i eistedd i ganu'r garol nesaf. Rhif 9, dawel nos sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd, wain a'r hos. Carol rhif 9 gen i eistedd i'w chanu. Fe gen i ddarlleniad o air Duw, yr efengil yn ôl Matthew, yr ail benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew, yr ail benod a'r adnod gyntaf. Ac wedi genir Iesu ym Methlehem Jwdea yn nyddiau Herod Frenin, wele, doethion a ddeithant o'r dwyrain i Jerusalem, gan ddywedyd, pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, canis gwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a deithom i'w addoli ef. Ond pan glybu Herod Frenin fe a gyffrwyd a holl Jerusalem gydag ef, ac wedi dwyn ynghyd yr holl archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion y bobl, fe a ymofynodd a hwynt pa le genid Crist, a hwy a ddywedasant wrtho, y Methlem Jwdea canis felly yr ysgrifenwyd trwy'r proffwyd. A thithau Bethlem tir Jwda, nid lleiaf wyt ymhlith tywysogion Jwda, canis ohono tir daw tywysog, yr hwn a fi geiliaf ym mhobol Israel. Yna Herod wedi galw y doethion yn ddirgel, a'i holodd hwynt yn fanwl am yr amser yr ymddangosau y seren. Ac wedi ei danfon hwy i Bethlem, fe ddywedodd, ewch ac ymofynnwch yn fanwl am y mab bychan, a phan gaffoch ef, mynegwch i mi fel y gallwy finnau ddyfod a'i addoli ef. Hwythau wedi clywed y brenin a eithant ac wele y seren a welsant yn y dwyrain, a aeth o'i blaen hwy, hyd oni ddaeth hi a sefyll goruwch y lle yr oedd y mab bychan. A phan welsant y seren, y llawen ychasant a llawenydd mawr dros ben. A phan ddeithant i'r tŷ, hwy a welsant y mab bychan gyda mair ei fam, a hwy a syrthiasant i lawr, ac a'i haddolasant ef, ac wedi agored ei trysorau a fframasant iddo yn rhegion, air a thys a myr. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Wel, gadewch ni droi at Carol rhif 2. Nawr mae hon yn un hir. Felly mae eisiau tipyn o nerth i ganu hon. Ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach. Ond os ydych chi jyst droi dros y dudalen ac edrych ar y bennill olaf eto, yn meddwl am falle 2 flynedd yn ôl pan o'n i'n sefyll yma ar y nos iau cynta'r mis, Noson o Garolau, be fydda honna wedi bod, 2019.
Wahanol llynedd, achos o'n i'n yr lolfa yn gwneud y noson o Garolau, dwi'n credu oedd wedi cael ei recordio yn y lolfa. Ond pan ni'n meddwl am y 2 flynedd sydd wedi bod, ac eto fel gwlad a siwr fod gwledydd y byd, dwi ddim yn gwybod, dwi ddim wedi clywed, fawr ddim am droi at Dduw. Dwi ddim wedi clywed fawr ddim am edifeirwch, am y ffaith ein bod ni wedi troi oddi wrth Dduw fel gwlad ac gwledydd y byd, ac erbyn hyn, ond nid yw mae yn bwyslais ym mhob gwlad, ym mhob llywodraeth, wel, dim pob gwlad, ond llawer o wledydd, ein bod ni yn derbyn pob credoau, pob math o syniadau, ac nad oes hawl gan neb i ddweud un ffordd. A mae'n rhyfedd yn diwedd. Mae'r Beibl wedi seilio ar hynny. Ac felly mae fel petai y byd wedi taflu allan gair Duw. Mae Iesu Grist wedi dweud, mae fi yw'r ffordd, yr unig ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Mae wedi dweud hynny'n glir. Dim ond un ffordd sydd at Dduw. Ac eto gyd, yn ystod y 2 flynedd diwetha'n sicr, mae fel petai'r byd wedi codi dwrn fyny at Dduw a dweud, na, ni ddim yn credu hynny. Ni'n credu bod yna bob math o ffyrdd. A does dim ystyriaeth wedi bod beth mae Duw yn dysgu ni yn ystod y cyfnod yma. Dwi ddim wedi clywed, falle bod rhai o'ch chi wedi, ond dwi ddim wedi clywed fawr ddim. Clywed lot o bethau, ond dwi ddim wedi clywed y pethau pwysica. Ac pan i chi'n meddwl am realiti'r sefyllfa erchyll a'r tristwch, wel, mae'r bennill ola yma. Am hyn, bechadur, am yr gair yma mor bwysig, brysio, tyrd yn gloi. Achos does neb yn sicr o yfori. Am hyn bechadur brysio fel yr wyt. Pai trio gwella, dyna be mae crefyddwyr yn dweud. Triwch gwella, triwch helpu pobl, triwch bod yn neis. Dyw'r Beibl ddim yn dweud dim byd o'r fath. Ni newydd ganu gyda. Trwy waed Iesu Grist ni wedi cael ein glanhau, nid trwy ein gweithredoedd da ni, Iesu Grist sydd yn maddau, fe sydd yn iachau, fe sy'n glanhau. Ac felly mae'n dweud, dewch at yr arglwydd Iesu Grist a gofynnwch iddo fe i'ch golchi chi'n lan. Am hyn, bechadur brysio fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt, i ti yr agorwyd ffynon. A ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon. Fel yr wyt. Pidwch trio gwella, pidwch trio meddwl, mae rai fi fynd i Nghapel nawr bob sul am y flwyddyn nesaf. Bydda fe'n beth da, cyn bellai bod chi'n mynd i rwle lle mae'r efengil yn cael ei ffrygethu. Ond eith hynny mo'ch achub chi chwaith. Yr hyn sydd yn achub enaid yw Iesu Grist, a'i glwyfau fe ar y groes, ei waed a lifodd ar y groes. Dyna'r ffordd i'w dod at Iesu Grist. Wel, gwn ni sefyll i ganu'r carol yma, yr ail, Rhif 2 yn eich llyfrau chi ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach. Rhif 2.
Chi droi at Carol rhif 24, gen i eistedd i gan i hon. Ond, dwi'n ceb amser â fi, ond bys ni'n dwlu darllen hon trwyddo, achos mae yna rhywbeth am y geiriau fan hyn sydd yn dyrchafu'r iaith Gymraeg. Mae yn bert jes i'w wrando arno fe, felly os oes cyfle ydych chi i ddarllen eich hunan ac ystyried y geiriau ac i'w wrando ar brydferthwch y geiriau yna gnewch, ond ni'n mynd i ganu hon yn sydd rhwng foliant o'r mwyaf i ddiw y goruchaf, am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair. 24, gen i eistedd i ganu hon. Bennill olaf yn arbennig gwahoddwch y tlodion, a dyma rhai dath Iesu Grist iachub, nid yr rhai sydd yn meddwl bod nhw'n iach, nid yr rhai sydd yn meddwl bod nhw wedi cyrraedd y safon, ond yr rhai sydd yn teimlo euogrwydd eu pechod, yr rhai sydd yn teimlo'n frwnt, yr rhai sydd wedi treulio bywyd falle o grwydro a gwneud pethau hyd yn oed erchill. Dyna'r rhai dath Iesu Grist iachub, nid y Phariseaid crefyddol balch oedd yn meddwl bod nhw'n gwybod well. Gwahoddwch y tlodion, a'r clwyfus, a'r cleifion, a'r gweiniaid, a'r gweddwon, a chroeso i'ch bledd. Wel, os ych chi'n teimlo baich a teimlo euogrwydd a teimlo yn wan ac eich bod wedi methu, wel, mae yna le gyda chi ddiolch. Efallai bod chi'n agos i ddod i ddeall, achos mae pob un Cristion wedi profi hynny, profi elfen ohoni, teimlo yr euogrwydd hynny. Wel, gyda'ch ni droi at Garol rhif 19. Mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes, un seren sy'n y nef. Carol rhif 19, gen i eistedd i ganu hon.
Wel, oedd y linell olaf yn y bennill gyntaf. Holl obaith dyn i'w ef. Os fydd unrhyw neges i ni am i chi i fynd adre gyda chi, yw i peidio roi eich gobaith yn eich ymdrechion eich hunan, yn eich crefydd eich hunan, yn eich gweithredoedd eich hunan. Ond mae gobaith y Cristion yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r unig gobaith, ein bod ni'n pwyso yn llwyr arno ef. Wel, gyda'ch ni droi at Garol rhif 31 cyn i ni cael gair byr cyn yr Garol olaf. Felly, Carol rhif 31 yn gyntaf, welen gwawrio ddydd i'w gofio gen i'r seilog gorau swydd. Carol rhif 31 gen i sefyll i'w chanu. Wel, lle dweud un peth wrthych chi, mae'n cymryd cryn dipyn o ddisgyblaeth i beidio siarad gormod am bob un o'r carolau. Mae'n anodd. Achos mae'r carolau yma i gyd, maen nhw pob un, allan ni fod rhoi pregaeth, siwr o fod 3/4 awr ar bob un carol. Mae'n anhygol. Mae'n anodd iawn cyfyngu'ch hunan i gyfeirio at ambell i linell. Felly mae amser yn hedfan, felly dwi wedi trial fy ngorau i gadw. Ond chymod beth, mae'n werth darllen drost y carolau yma. Ac ystyried beth yw'r neges yma'r carolau yma yn ei dweud. Wel, neges, na i trial bod yn fyr. Dwi'n credu fod e'n draddodiad teuluol bellach i ddigwyddiadau arbennig i ddigwydd tra ar ein gwyliau gyda ni fel teulu. Bob un gwyliau dwi'n cofio, mae yna rhywbeth mawr wedi digwydd. Mae rhyw ddamwain, neu mae yna rhywbeth dwi'n mynd anghywir ar car, neu mae rhywbeth neu gilydd wedi digwydd
tra'r ein gwyliau. Ond dwi'n credu falle bod y traddodiad yna wedi newid nawr gan bod dim gwyliau wedi bod ers nifer o flynyddoedd bellach. Nawr, pan ni'n cael diwrnodau nawr o wyliau. Ac pan ni'n cael diwrnod o wyliau, mae yna rhywbeth yn digwydd bob un tro. Yr unig diwrnod mewn blwyddyn cyfan lle i ni wedi cael cyfle i wneud rhywbeth, mae yna rhywbeth yn digwydd. 2 flynedd yn ôl, dwi'n credu mi sôn am drip diwrnod i fynd ar teulu i faes awyr. A'r trafferth a ddath oherwydd i'r awyren gael ei chanslog. Dyna oedd y neges pryd hynny. Ac o'r un edrych yna fel diwrnod allan, diwrnod o drip i fynd i'r maes awyr. Os ych chi am glywed hynny, dwi ddim yn siŵr pa flwyddyn oedd e, ond siŵr o fod 2018-19 dwi ddim yn siŵr. Gewch chi fynd ar-lein i glywed yr hanes os nad ych chi wedi glywed yn barod. Yna llynedd, gawson ni ddiwrnod o wyliau, sef pan briododd y mab hynaf, ac ar ôl diwrnod hyfryd, taith llawn anhawsterau ar y ffordd nôl. Ac wedyn ni'n meddwl, beth sy'n mynd i ddigwydd eleni? Beth gall ddigwydd? A gwyliau haf yn dod, ac gafon ni ein gorchymyn gan y plant bod angen i ni fynd allan am y dydd yn ystod y gwyliau haf. Felly gafon ni ddiwrnod. Fi a Helen yn mynd allan am y dydd. Ac roedd hi'n diwrnod braf. Oedd hi'n braf. Diwrnod o haf. A dweud, i chi mynd mas am y dydd, chi ddim yn dod nôl tan yn hwyr, ac i chi mynd i ymlacio a mwynhau'r diwrnod. Ac felly dyna be wnaethon ni, fe nes i ffonio i drefnu cael brecwast mewn tŷ bwyta, ac roedd e'n hyfryd. Dwi'n dwlu ar brecwast mewn tŷ bwyta. Ac yna wnaethon ni gerdded o amgylch y dre am oedd yn teimlo fel oriau ac hanner awr oedd fi'n credu, ond chi'n mynd gyfarwydd nagyn i fynd i'r dre bellach ac cerdded o'n y dre ac meddwl, wel, be newn ni nawr? Achos oedd gyda ni, o'n i wedi cael bwrdd mewn tŷ bwyta ym Mhenarth am hanner awr 8. Oedd dim modd cael bwrdd cyn hanner awr 8 y nos. Ac nawr o'n i wedi cael brecwast ac o'n i wedi mynd o gwmpas y dre ac wedyn meddwl, be newn ni? Ewn ni Penarth. Achos o'n i wedi bod na chydig ddyddiau hynt. Mae yna le braf sydd wedi bod ym Mhenarth ers blynyddoedd. Ac roedd hi'n ddiwrnod braf. Ac felly eithon ni Penarth a cael paned ac wedyn cael hifen ia, edrych ar y môr. Oedd y bwrdd am hanner awr 8 ac nawr oedd erbyn fel 1 o'r gloch. Ac be ni'n mynd i wneud? Ni wedi cael ein gorchymyn. Chi ddim yn dod gatre, chi'n mynd mas i fwynhau, chi'n cael diwrnod mas. Ac oedd hi'n boeth, oedd hi'n chwilboeth. Ac ym Mhenarth, i chi fyna, mae'r haul yn tywynnu. O'n i wedi cael hifen ia, o'n i wedi cael paned. Nawr ges i ddiod oer. Ac wedyn o'n i'n meddwl, be ni'n mynd i wneud nawr? A ges i syniad, beth am mynd i fynd lawr at y morglawdd? Chi'n gwybod ble mae'r morglawdd? A lawr yn Mai Caerdydd, mae'r wal yma wedi cael ei adeiladu i gair môr oddi ffwrdd o'r hen dociau. A dyna yw Bai Caerdydd, a mae yna wal fawr yna. A mae yna lwybr chi gallu cerdded, a mae yna gatiau lle mae'r cychod yn gallu mynd mewn o mas i'r môr. A benderfynon ni, beth am i fynd lawr at y morglawdd, Penarth, a dal, beth maen nhw'n galw, beth yw e, bws dŵr. Dwi'n mynd i bod ar un o'r blaen, allan ni ddal y bws dŵr yma, a mynd draw i ochr y bai a cael paned fyna. O'n i wir eisiau diod, o'n i wedi cael un awr ynghynt, ond y syched ofnadw arno ni. Ac benderfynon ni, syniad da, felly eithon ni lawr yna, parcio'r car, mynd i eistedd, gweld ble oedd yn dweud oedd y cwch yn dod, ac oedd hwn rhywbeth fel 3 o'r gloch, oedd yn dweud hanner awr wedi 3, iawn, eisteddon ni lawr, ond neb yna, neb yn sefyll, neb yn cywio gyda ni. Lot o bobl o gwmpas y lle, ond neb yn eistedd yna. Eisteddon ni yna, chwarter wedi 3 ac roedd hi'n boeth. Hanner awr wedi 3, dim cwch. Chwarter i 4, dim cwch. A dwi ddim yn gallu eistedd yn yr hael ac o'n i'n llosgi. O'n i'n chwysu, o'n i'n llosgi, o'n i'n binc. Mae pawb arall yn y teulu'n troi'n frown, dwi'n troi'n binc. Dwi'n edrych fel mefusen. Ac o'n i'n teimlo, dwi'n teimlo'n ben ysgafn, does dim cysgod yma. Dwi ddim yn credu bod na gwch yn dod.
Felly beth am ni gerdded? Dwi'n gwybod, sewn ni ar y morglawdd, fe fi na rywle'n gwerthu hufen a diod, a gewn ni ddiod bach ar y ffordd ar y morglawdd, ac gen ni weld pa mor bell ewn ni. A dechreuon ni gerdded. Ac os ych chi wedi bod ar y morglawdd, mae'n agored iawn, does dim cysgod yn nunlle. A doedd dim caffi yn nunlle, doedd dim fan hufen yn nunlle, doedd dim byd na lot o bobl yn cerdded heibio, ac o'n i'n cerdded awr yn llusgo. Ac o'n i'n siŵr bod fi wedi gweld tap. Ond chi'n gweld fel chi'n gweld yn yr anialwch, dim tap oedd e. O'n i'n siŵr bod fi wedi gweld fan lollipops. A nid fan oedd e. Ni'n dechrau gweld beth sy'n digwydd. Mae rhaid fi cael diod. Mae y mor boeth. Ac nawr o'n i'n llusgo'n trad ni. O'n i'n cerdded, a eithon ni lawr at y dŵr yn meddwl bod yn well. Oedd yn waith. Oedd yn waith. A cerdded. Ac yna wel, o'n i'n gysgod. Mae'n rhywbeth o fel pabell. A gyrraeddon ni yna mewn pryd, o'n i yn mynd i lywygu ni'n meddwl. Cael cysgod am 5 munud a meddwl, reit, beth am mynd i fynd draw fyna? Mae yna rhyw le i blant a pobl cael nofio a bwnsio ddi ar cestyll dŵr. Lot o bobl, mae rhaid bod nhw'n gwerthu diod. Oedd yng ngheg i'n sych grymp. Ac o'n i'n teimlo syched o'n i wedi blino. Ac yna cyrraedd y lle mae lot o bobl. O'n i'n teimlo fel rhywun yn yr anialwch wedi cyrraedd rhyw bentref a dweud, oes na ddŵr yma. A dwedodd rhywun, mae yna beiriant. Wel, os do fe, es i at y peiriant, o'n i'n gofel i weithio fe. Oedd e ddim yn cymryd ceiniogau, oedd ddim yn gofel i roed y garden, dries i popeth, oedd dim byd yn dod mas. O'n i bron a gweiddi, mae rhaid i fi cael dŵr. A welon ni rhyw ddyn bach yn y gornel gyda rhath o, beth oedd e, rhyw o cool box. A gofynon ni, a dwi'n gwerthu boteli o ddŵr am bint. Wel, fedra i ddim dweud wrthych chi beth oedd y dŵr yna fel. Roedd gen i bint yn fy mhoced, diolch byth. A rhoddon ni bint iddo fe. Oedd y wag nôl lot yn haws. Eithon ni'r car a cysgu am 2 awr, cyn bod y bwyd yn dod am 7:30. Ond am ddiwrnod hir. Ond am daith hir. Os ych chi wedi bod ar y morglawdd, dyw e ddim yn hir. Ond pan mae yna broblemau, pan ych chi wedi blino, pan mae e'n boeth, pan mae angen diod arnoch chi, roedd e'n teimlo'n ofnadw. Ond o'n i'n gweld pobl eraill yn cerdded fel petai dim byd yn bod. O digonedd o ddiod yn nhw, ond oedd neb yn fodlon rhannu fe gyda ni. Ond roedd e'n anodd. Wel, chi'n gwybod beth? Pan nes i sefyll na, fe ddwedes i, fe deimles i fe. Wel, dwi'n gwybod am beth dwi'n mynd i siarad ar noson o Garolau. Achos mae'r teimlad yma o gerdded fel petawn ni yn yr anialwch a teimlo fel petawn ni ddim yn mynd i gallu cerdded cam arall. O'n i wedi cael brecwas mawr, o'n i wedi cael sawl paned, o'n i wedi cael hufen ia a diod oer. Ac o'n i dal yn ffeindio fe'n anodd. Mae'r Beibl yn sôn am y doethion yn mynd ar daith pell o'r dwyrain i Jerusalem. Nawr, dydyn ni ddim yn gwybod beth yw mynd ar daith pell. I ni fel arfer yn dydyn ni, os ni'n mynd ar daith pell, mae yna obaith. Petawn ni wedi llywygu, mi fydde rhywun wedi dod lan i helpu fi yn sicr. Doeddwn ni ddim yn yr anialwch, o'n i ar y morglawdd. Mi roedd yna bobl oedd yn gallu rhoi diod i ni. Ond dychmygwch be mae fel, pan nad oes na. Ac ar daith pell yn y dyddiau hynny, mi fydde wedi bod yn anodd ac yn beryglus. Yn sicr pan deithon nhw ar draws Herod, roedd yn beryglus. Ac mi roedd y doethion yma wedi dod i geisio'r Iesu. Mae gallu'r dweud, os ych chi eisiau mynd ar darlun ymhellach, yr oedd syched arnynt. Yr oedd nhw eisiau gweld yr Iesu. Doedd dim byd arall yn mynd i fodloni. A dyma beth perodd iddynt fynd ar y daith pell peryglus i geisio mab Duw. Wel, chi'n gwybod beth, pan o'n i ar y wac yna, nes i feddwl am yr adnod yma. Matthew 11, adnod 28. Deiwch ata fi bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, a mi a esmwythaf arnoch. Mi roeddwn ni wedi blino. Mae'n embaras i ddweud hynny, i ddweud y gwir, achos chwarter awr 20 munud yn gynt, o'n i'n eistedd lawr a dim problem o gwbl. Ond mae taith bywyd yn diwe yn anodd ar y gorau. Hyd yn oed, os nad ydych chi wedi mynd trwy treialon. Y mae bywyd yn anodd. Heriwn ni unrhyw un am hynny.
Mae'r ofn o beth sydd yn mynd i ddigwydd fory yn anodd. I unrhyw un. Ni'n gallu rhedeg i ffwrdd, mae'n un arbenigwyr ar claddu pen yn y tywod yn trio rhedeg i ffwrdd o'r peth. Ond mae wir, mae problemau ariannol yn diwedd, mae hwnna'n broblem i lawer. Ofni fyddwn ni'n cael problemau ariannol. Ofni colli swydd, ofni peidio cael swydd. Ofni talu'r morgais. Pob math o bethau. Ofni salwch. Ofni marwolaeth. Bod ni'n rhedeg i ffwrdd o'r peth, hyd yn oed bydde pobl ddim hyd yn oed yn cydnabod y peth. Mae bywyd yn anodd. Siomedigaethau. Cael eich siomi mewn pobl. Dioddef, pobl yn greulon, pobl yn gas. Mae'n anodd. A mae hwnna i'r gorau. Dychmygwch chi be mae fel i'r rhai yn ystod y flwyddyn diwethaf yma, mae wedi bod yn ofnadw i'r rhai. Gwell i'r rhai eraill. Ond mae dal yn anodd i'r rhai sydd ddim wedi dioddef dim eleni. Mae dal yn anodd yr ofn, beth os newn ni ddioddef fel nhw? Y mae taith bywyd yn anodd. Mae sawl un wedi troedio llwybrau anodd yn ei bywydau. Ond llwybr efallai sydd ddim wedi cynnwys ceisio'r Iesu. Mae'n rhywbeth trist iawn. Mae'n meddwl am bobl yn byw bywydau anodd ac eto heb be ni newydd canu gobaith, heb y sicrwydd hynny, mae'n codi dychryn achos mae'n meddwl am fyw heb y gobaith yma, mae'n ddigon anodd gyda'r gobaith. Mae bywyd yn anodd. Ond i lawer sydd wedi troedio llwybrau anodd heb y gobaith yma, mae'n drist. Byddai'r doethion wedi dod ar draws siomedigaethau ar y daith anawsterau, ond am ddiwedd cael cwmniaeth yr Iesu. Dychmygwch, ar ddiwedd y daith cael gweld y baban Iesu yn gwybod, nid babi bach yn unig i ni'n sôn amdano fan hyn, ond yn gweld y baban ac yn gwybod dyma mab Duw. Bod e newydd ddod o'r nefoedd. Ni methu deall hynny. Ni'n gallu ddweud a'i gredu fe, ond rhyw ddiwrnod gewn ni ddeall e. Ond gafodd y doethion ar ôl taith anodd fe gafon nhw cwmniaeth yr Iesu. Wrth i bobl trwy fywyd gwynebu anhawster, ofnau, gwrthwynebiad amheuon. Ac mae'r daith yn amrywio o ran hyd i bobl gwahanol yn diwedd. Ar hyd taith bywyd, mae hyd yn oed y blynyddoedd i ni'n treulio ar y ddaear yma yn amrywio. Ond mae'r daith yn gallu bod yn anodd ar sawl lefel. Ond yn sicr pan i chi'n dechrau meddwl am dragwyddoldeb, mae hwnna'n dod â reality i ni. Efallai i rai o'r diwedd bod yr syched yma i ddod at yr Iesu, i geisio'r Iesu. Efallai bod hwnna wedi dechrau dod y mywyd rhai ohonoch chi. Efallai o'r diwedd wedi gweld mae'r daith yma, mae'n un brawychus, mae'n anodd. Cyfnodau hapus yn sicr, siwr o fod, ond eto yr ofnau hynny, yr ansicrwydd hynny. Chi'n bod yr rheswm am hynny yw mae yna dragwyddoldeb, mae'r enaid yn anfarwol. Ac mae bywyd yn fyr ar y gorau. Ac felly, mae'r ymwybyddiaeth hynny, bod yna ddiwrnod yn dod pan ni'n camu i dragwyddoldeb ac y cawn dod wyneb yn wyneb a'n creawdwr. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddysgu. Wel, dyna chi lawenydd, dyna chi ryddhad pan dath y doethion at yr Iesu. Fe welsant hwy yr Iesu fel mab Duw. Gwrandewch ar adnod 11 o'r ail benod o Matthew. A phan ddeithant i'r tŷ, hwy a welsant y mab bychan gyda Mair ei fam. A hwy, be wnaethon nhw? Hwy a syrthiasant i lawr, ac a'i haddo lasant ef, ac wedi agored ei trysorau, a phrymasant iddo anrhegion, air a thys amur. Dyna chi eiliad o'r rhyddhad, ond o lawenydd. Nid at y preseb o reidrwydd i ni yn eich cyfeirio chi, i ni yn eich gwahodd chi ddod i noson o Garolau i gofio am enedigedd Iesu Grist, ond arwydd y cad hwn i gyd yw yn eich gwahodd i ddod at y groes. Dyna lle ni wastad yn dod. Dyna oedd pwrpas Iesu Grist yn dod i'r byd.
I wahodd y llwythog a'r blinderog at droed y groes. Deiwch at y fi, dwedodd Iesu Grist, oedd Iesu Grist nawr wedi tyfu yn ddyn. Ac yn ei weinidogaeth, fe ddwedodd e, deiwch at y fi, bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, a be wneith e? A mi a esmwyth haf arnoch. Fe fyddai yn eich helpu chi. Os dewch chi at y fi, fe fyddai yn eich helpu chi. Ac felly mae'r Iesu yn gwahodd yr rhai sydd wedi blino. Ac fe fydd yn esmwytho eich baich. Beth yw y faich? Wel, mae gallu fod yn amrywiol yn diwedd. Ofnau bywyd yn sicr, a'r holl bryderon bywyd yn sicr. Ond efallai'n bennaf, eich bod wedi dechrau o'r diwedd, gweld eich pechod, a gweld nad ydych chi yn ddigon da i gyrraedd safon y nefoedd a safon Duw. Mae Duw wedi dweud i fynd i'r nefoedd, mae'n rhaid i ni fod yn berffaith. Dyna'r safon. Rhaid bod yn berffaith, a does dim un ohono ni erioed wedi gwneud hynny ar wahân i Iesu Grist. Ond dyna be mae Iesu Grist yn dweud, dewch ata fi ac fe wna i olchi bob staen pechod i ffwrdd. Fe fyddai'n delio gyda'ch cydwybod eog. Mae'n beth erchill eogrwydd yn diwedd. Ond dydodd Iesu Grist, fe wna i ddelio gyda'ch eogrwydd chi. Mae'n hoelio'n pechod ni i'w groesau, dyna be mae'n dweud. Fe ofyn oes yna rai sydd yn sychedig yma heno. Wel, o'n i'n sychedig ar y daith, ond chi'n meddwl beth, syched dros dro oedd e yn unig. Ond mae syched ysbrydol yn un difrifol iawn yn diwedd. Mae'n gallu hyd yn oed peri chi teimlo'n gorfforol wael. Pan i chi'n dechrau teimlo'r syched am rhywbeth. Am rhywbeth gwell efallai. Am well na mae'r byd yn ei gynnig. Efallai bod rhaid o'ch chi wedi gweld, dyw'r byd ddim wedi cynnig dim byd i chi. Dyw e ddim yn lleddfu eich cydwybod chi. Dyw e ddim yn rhoi heddwch i chi. Dyw e ddim yn rhoi sicrwydd i chi. Dyw e ddim yn rhoi gwir hapusrwydd i chi. Ac efallai bod yna syched arnoch chi am rhywbeth mwy. Yr ydych yn gweld bod yna fwy i fywyd, bod yna bwrpas i fywyd. Ond beth yw'r pwrpas yna? Wel, i chi wedi clywed fod yr Iesu ac ef yn unig yn gallu delio gyda'ch baich. Wel, y gwahoddiad heno yw hyn. Dewch ato, galwch arno, y mae e yn bodloni y syched sydd arnoch. Achos gwrandewch ar yr adnod yma, Ioan 4, adnod 14. Ond pwy bynnag a yfo o'r dwfr a roddwy fi iddo, ni sycheda yn dragowydd. Eithir y dwfr a roddwy fyddo, a fydd ynddo yn ffynon o ddwfr yn tarddu i fywyd tragwyddol. Os ych chi'n dod at Iesu Grist, mae e yn torri'r syched. Ond nid syched cyffredin, mae e'n delio gyda'r baich sydd ar yr enaid. Mae e'n delio gyda ofn y beth. Mae'n delio gyda ofn tragwyddoldeb. Mae'n delio gyda eogrwydd eich pechod. Mae'n delio gyda pwrpas ein bywyd ni. Mae'n delio gyda'r cyfan. Mae'n rhoi heddwch i chi a Duw. Mae'n rhoi dwfr i chi sydd yn para hyd tragwyddoldeb, i fywyd tragwyddol. Dyna holl bwrpas dyfodiad Iesu Grist. Fe ddath Iesu Grist mwyn rhoi bywyd tragwyddol. Dyna be nath e. Ac mae e'n ei gynnig i'r rhai sydd wedi blino. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi blino? O'n i'n trafod hyd yn oed heddi yr holl reolau yma. Ac mae e'n blino chi yn diwedd. A trial bod yn ofalus, a mae e'n waith caled i dwi'n yr ysgol, a mae e'n wir yn waith caled. Mae e'n waith caled bob dydd, a mae'n blino chi. A wedi chi'n trio cofio pa reol i ni fod i wneud, a chi'n clywed rhyw reolau newydd. Ond falle bod y blinder i chi'n profi yn fwy na'r blinder yna hyd yn oed. Falle bod chi wedi dod i weld, a yw eich enaid yn saff. Wel, y gobaith yw, a dyma'r gobaith, fe all fod. Os dewch chi at Iesu Grist, nid at y preseb, wrth gwrs mae preseb yn hyfryd, ond os dewch chi at y groes, ac ar y groes fe welwch chi'r un sydd wedi talu'r pris am eich iachawdwriaeth chi. Mae'n cynnig maddeuant pechodau a bywyd tragwyddol. Wel, wrth i ni ystyried y geiriau hynny, dwi wastad yn gorffen gyda'r garol hon. Dwi ddim yn hoffi yr dôn yma,
pan ni'n canu'r fersiwn, nid cyfeithiad, ond y fersiwn yn y Saesneg. Dwi ddim yn hoffi'r dôn, dwi ddim yn hoffi'r Carol gymaint â hynny, ond mae rhywbeth amdani yn y Gymraeg. Mae rhywbeth am y geiriau, mae yna rhywbeth am y dôn yn y Gymraeg, ond yn arbennig am y bennill olaf. Rhif 15, canu nair angylion, canwn ninau'n awr, seinied telyn calon. Gai pwysleisio'r linell yna. Dwi ddim yn credu bod mod i wedi pwysleisio'r linell yma erioed o'r blaen. Dwi'n yn credu mod i, falle fy mod i wedi. Seinied telyn calon. Chi'n bod be, mae'n hawdd i Gymru i ganu yn bert. Achos mae yna rhywbeth am fod yn Gymro neu'n Gymraes sydd yn peri bod ni'n gallu canu'n bert. Ond dyw e ddim gwerth dim. Nes fod y telyn yna, y delyn yna sydd yn y galon yn canu. A dyna beth i ni moyn. Bydde well gen i cael lle sydd yn canu'n fflat allan o diwn, ond i chi'n gwybod o'i hwynebau nhw bod nhw'n addoli Iesu Grist am farw ar y groes. Be mae'n dweud seinied telyn calon. Nid y llais, mae hwnna'n neis, ond mae yna rhywbeth am pa mae'r galon o'r diwedd wedi gweld mae Iesu Grist yw fy unig obaith. Canu wnau'r angylion, canw ninau'n awr, seinied telyn calon, glod yw gariad mawr. Ac yna fan hyn, Iesu, bendigedig, fyddo pwnc ein can, fore dydd nadolig, yn ei eglwys lan. Chi'n bod, mae yna sôn mewn diwygiadau i'r angylion cael ei clywed, ni'n clywed angylion yn canu. Ni'n gwybod bod hwnna wedi cael ei brofi yma yng Nghymru. Pa mae'r angylion yn ymuno yn y canu, a mae yna rhai wedi tystio bod nhw wedi profi fe. Wel, dychmygwch chi petai'r angylion yn ymuno yn y canu yma. Dyna i chi fydde addoliad o'r arglwydd Iesu Grist. Wel, gadewch i ni ganu'r garol yma, gen i sefyll i ganu Carol rhif 15, heddiw llawen ychwn, na foed neb yn drist. Rhif 15.
Cyn i mi orffen mewn gweddi, eich atgoffa chi, mae yna luniaeth ysgam. Fyddwn ni ddim yn gallu mynd i'r neuadd drws nesaf i gael y lluniaeth, felly fyddwn ni yn dod â paneidiau gwahanol bethau fita o amgylch y capel. Mae rhaid i ni gadw ar ryw reolau. Fi siŵr bydd yna rai yn atgoffa ni o beth yw nhw. Dwi ddim yn siŵr beth yw nhw gyd, ond eisiau ni bod yn ofalus. Wrth gwrs, chi ddim yn gallu yfed paned o de gyda'ch mwgwd mlaen. Felly fi rhaid tynnu y bant i yfed ac i fita. Ond mae croeso chi aros ac i sgwrsio, ac dwi ddim yn siŵr, mae'n lot yn haws i gwrdd â pawb yn y neuadd pan i ni yna, dwi'n gallu gwneud siŵr bod fi wedi gweld pawb. Felly, peidiwch a mynd heb bod chi wedi gweld a dweud helo wrth rhywun, byddai'n trio dod rownd i weld pob un ar ryw bwynt. Ond mae'n mynd i fod yn anodd yn y capel, ond ni'n trio ein gorau ac yn ddiolchgar bod chi wedi dod. Mae'n braf cael bod nôl yn yr adeilad. Wel, gadewch i ni orffen gyda gair o weddi. A nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.